croeso i'n deli bach yn Lan Rwst. Yn enw i yw Gynllun a dwi'n edrych ar ôl ein cysmeriaid a hybu y cynnyrch bwyd a diod Cymru a rhan Blas ar Fwyd. Fe ddaru Blas ar Fwyd cael ei sefydlu gan Deiniol a Chandra yn 1988. Roeddent wedi cyfarfod yn Llundain a wedi cael blas ar gyfer y bwydydd a gwinoedd cain oedd ar gael yno. Ac felly, pan ddaru nhw penderfynu cychwyn teulu bach a ddod adra i Lan Rwst, fe ddaru nhw dod â'r bwydydd yna i Ogledd Cymru. Trwy ein delicatesen a'n siop Fwyd ac hefyd trwy cynhyrchu ein cynnyrch ein hunan o cawliau, salada ffres, pecynnau, pwdina, jamia a llawer mwy. Ers hynny, da ni wedi ehangu'r busnes teuluol trwy cael caffe bar, wneud arlwyo allanol a hefyd drwy dosbarthu ein cynnyrch ni, gwinoedd y byd a dros 200 cynhyrchwyr Cymraeg ar draws yr wlad. Dwi'n hynod y falch o fod yn hogan o Lan Rwst. Fy hoff dywediad yw Cymru, Lloegr a Llan Rwst. Ddaru hynny dod ar draws pan nad oedd Lloegr na Cymru yn gallu rheoli y pobl yn Llan Rwst. Mae'r cyfle i gallu cydweithio gyda Menter a'r prosiect i hybu'r cynnyrch a'r pob peth sydd ar gael i wneud yng Ngogledd Cymru yn ffantastig. Ac felly, da ni wedi cynnig 3 pecyn croeso i chi ddewis ohono. Y cyntaf yw ein pecyn Dwynwen. Mae hwn wedi cael ei enwi ar ôl Santes Dwynwen ac yn pecyn perffaith ar gyfer penwythnos romantus gyda eich partner. Yr ail pecyn yw bocs y tywysogion. Mae hwn yn cyd-fynd gyda hanes y wain Glyndŵr ac yn detholiad o cwrw a gwirodydd o Ogledd Cymru. Ac yn olaf, y pecyn mwyaf sydd ar gael trwyddo ni ydy y bocs Aberffraw, perffaith i deulu mawr i'w fwynhau. Mae hwn gyda detholiad o danteithion melys a sawrus, diodydd a pethau brecwas i chi fwynhau tra ydych chi yn ymweld. Yn y bocs Dwynwen, mae gennym ni seidar pant du. Maen nhw hefyd yn cynhyrchu gwinoedd a hefyd sydd afal o Gymru. Mae'n werth mynd i weld nhw. Y nesaf, mae gennym ni hefyd yn y bocs Aberffraw yw fy hoff pecynnau gri, Welsh Cakes. Mae hyn actually wedi cael ei cynhyrchu efo'r un site a'n hen mamgu o Rhydaman. Gyda pob pecyn fe gael chi yr cerdyn unigryw i gyd fynd gyda fo. Mae o'n sôn am hanes y Mabinogion a mae hefyd gyda QR scan i chi gallu ymweld ag crwydro ar hyd a lled Cymru. Os hoffech chi archebu un o'n pecynnau croeso yn barod i'ch ymweliad â ni yng Ngogledd Cymru, mae yna croeso i chi cysylltu â ni ar 01 492 640 215 neu ewch i'n gwefan at www.blasarfwyd.com. Dyna ni gan Blas ar Fwyd yn Llan Rwst. Dwi'n gobeithio ydych chi'n mynd i fwynhau ymweld â ni yn Ogledd Cymru a cofiwch dewch draw i ddeud helo a gweld gyd o'r cynnyrch a'r gwinoedd sydd ar gael.